ale śpiewają. Dzisiaj, drodzy Państwo, przepraszam, nie przywitałem się. Elo byki. Dzisiaj będzie krótki, spontaniczny spacer po mieście kwitnącej wiśni. Wy mi powiecie, kwitnąca wiśnia, Tokio, może Kyoto, Osaka. A ja Wam mówię, Bytom. Na potwierdzenie tej kontrowersyjnej teorii, uwaga, teraz nagrane przedwczoraj parę przebitek przy ładnej pogodzie z muzyką japońską. A spacer dzisiaj zaczynam w miejscu nieprzypadkowym, szczególnym. Jestem na wzgórzu, nie byle jakim, na wzgórzu Świętej Małgorzaty, czyli na tak zwanej popularnie w tych rejonach Małgorzatce. A czemu to takie szczególne miejsce? No, przede wszystkim chodzi o to, że to tu swój początek miał Bytom. To nie w tamtym kierunku, gdzie jest dzisiejszy rynek, tylko tutaj na Małgorzatce we wczesnym średniowieczu powstał gród Bytom. Fajne miejsce na wzniesieniu, z tamtej strony otoczone rzeką Bytomką. I ten piękny ceglany kościółek, który mamy tutaj, stoi w miejscu, gdzie stał kościół ufundowany przez Bolesława Kędzierzawego już w 1165 roku. Czy wy sobie zdajecie sprawę, jak to było dawno? Przytrafiło się i coś dla Mikoli, bardzo egzotyczny widok, czyli pociąg towarowy wjeżdżający, jedzie, ale gna, ale pędzi. Chodziło mi o to, że egzotyczny widok pociągu, który wjeżdża na dworzec w Bytomiu, to jest ostatnio nieczęste. Dworzec, który jak widzicie nawet już jest podpisany, że to Bytom. Potwierdzam, tak, to jest Bytom. No i zaczyna to wyglądać bardzo ciekawie. Zwłaszcza jak człowiek sobie przypomni, jak to wyglądało wcześniej. Okropnie. Idę. Zaraz zobaczycie gdzie. No, o ile znajdziemy to miejsce. Dobra, jest wiadukt. Widać już pierwsze zabudowania od łagiewników, lagewnik, łagoli. Mapa twierdzi, że mam tu skręcić w lewo. No, dobra. Najwyżej jak mnie pogoni jakiś dzik albo inny bober, a to jest popularna sprawa, będzie materiał. Skręć w lewo. Kaj, tu? Dobra, wybór jest taki. Można w prawo, w lewo i jeszcze więcej w lewo. Normalnie, jako że bardziej chyba jestem takim trochę prawakiem jak lewakiem, to bym poszedł w prawo, ale każą iść w lewo. Jakby to był ostatni materiał w mojej przygodzie internetowej, to wspomnijcie mnie jako człowieka, który kochał zwierzęta, naturę, morze, góry i piweczko. Nie no, zdawało mi się, że mnie chyba ten GPS zrobił za bozna. To nazot. No, słuchajcie, znaleźć to nie było tak łatwo. Kwatera wojenna, żołnierze pochowani z I i z II wojny, ale
Nie konkretnie o to mi chodziło. Słuchajcie, to już są ciekawe artefakta bytomskie dla prawdziwych hardkorów. Patrzcie, w takim miejscu, na takim, że nawet ciężko powiedzieć, odludziu, w takiej dziczy, grób Ida Hora, czeskie nazwisko po naszemu góra, ale jak to na śląsku, Ruhe sanft, geliebte Engel, czyli spoczywaj w spokoju, kochany aniołku. No i historia jest dość przykra, bo mała Ida, nie ma tutaj co prawda żadnych napisów, ale jest taki fajny portal Bies Bytomski, gdzie udało mi się wyczytać, że mała Ida zmarła niestety w wieku tylko 5 miesięcy, 28 marca 1874 roku. I była córką pana Wilhelma i Waleski Hora, a pan Wilhelm był w miejscowości Oberlagewnik, czyli w Górnych Łagiewnikach ekonomem. No i powiecie, a czemu tutaj? Czemu w takiej dziczy nagrobek? Bo ten teren nie wyglądał tak zawsze. Był tutaj gdzieś w połowie XIX wieku cmentarz choleryczny. Tutaj zachował się tylko ten mały nagrobek, ale pewnie spoczywa tutaj ludzi dużo więcej. Po prostu chowano tutaj ludzi, którzy zmarli na cholerę i różne inne zarazy. Także jakbyście kiedyś przechodzili, ja niestety nie mam przy sobie żadnego znicza ani świeczki, ale jakbyście przychodzili, można wstąpić, oświecić ku pamięci. Bardzo w ogóle fajne, spokojne, ciche miejsce na jakieś spacery, przechadzki z ciekawą, fajną przyrodą. O, a co tu za artefakcik? Proszę, Zelmer Turbo. Nie mam już siły. Czekam na wehikuła. Miało być 3 minuty temu. No, zawsze mógł nie przyjechać nigdy. Tu chodziłem do szkoły. Nie ma już szkoły. Można kupić budynek. A tu żeśmy na przerwie palili papierosy. Znaczy kurzyli cygarety. Nie ma już. Wszystko porośnięte. Żaden już nie kurzy. Kusi taki apartamencik, nie? Ein farcik też taki kuszący. Nie powstrzymia się. O kule. No. Ulala. Nie no, jest sympatycznie. Apartamenty full wypas. Grota solna i tak dalej. O. Tu musiały być jakieś bardzo stare zabudowania. Widzicie? Bo tu jest jeszcze nie z cegły, tylko z kamienia ułożone. A tu jest chyba przejście do Narni. Ale chyba dawno nikt go nie używał. O kurde bele. Halo. A mam nadzieję, YouTube nie ma jeszcze algorytmu, który wyłapuje słowa po napisach. Bo tu, w tych rejonach mnie czeka ino demonetyzacja. To jest w ogóle ciekawe, bo jest napis piekarnia po polsku, ale chyba przedwojenny. Tu się znajdzie nawet coś dla miłośników sportu ekstremalnego. A tu jaki się zachował raritasik zabudowy gospodarczej? Chliwiki. A już coraz ich mniej. Na ulicy Szczęść Boże w Rozbarku. Proszę bardzo. Te rejony na Rozbarku w ogóle to jest bardzo ciekawa dzielnica, bo mamy na przykład takie stare, jeszcze gospodarcze domki. Są fajne stare kamienice z cegły. Tu w ogóle ni stąd ni zowąd ktoś buduje coś. Tu, jak to mówią, to jest dzielnica kontrastu. 4-gwiazdkowy Hotel 7, a 30 metrów dalej
taki 5-gwiazdkowy hotel. Proszę, gdzie indziej takie cuda. A tu zrobiono taki plac, taki powiedzmy rozbarski mały rynek. I fajnie, że tu opowiadają o tym, co się działo, że centrum wsi Rozbach i w ogóle, ale kurde, no to nie jest kompresja filmu. Tak wyglądają te zdjęcia. Znaczy ktoś pobrał grafikę pewnie z Google'a w rozdzielczości 160p i ja pierdzielę, ale ktoś to przyklepał. Powietrze, moi drodzy, luks. Normalnie Kraków, wschodu Górnego Śląska. Ale ja wam powiem, to jest nic. Tu jest apartament. Premium standard, ścisłe centrum, Grota Solna. 4600 zł plus media. Bierecie albo nie bierecie? Tu w tym miejscu też stał taki jeden apartament, ale już po nim się ostał ino parking. Może to i dobrze. Jakbyście tylko klikali więcej łapek i mniej używali adblocka, to tu już by była reklama Niklaus Pieron GmbH SPZ o. A tu bym urządził apartament, biuro, siedziba, headquarter. Ale w Polsce to nie ma biedy. Tube, wersalka, 2 telewizory. Kurde, dobra, styknie. On zaniża, to zdycha będzie. Dziękuję bardzo Państwu za udanie się ze mną w kolejną fantastyczną podróż śladami, nie wiem, moimi. Proszę wesprzeć moją działalność oświatową zostawieniem łapki pod filmem i z Bogiem.